Kulumak lishabil esil liqaqua Jesucristo Joisi Baom San Marcos. Nakegulak Juanquequilis solom hunchul, que rina balitenamita sutukre, Juanquebasque axi, yoquechicueching rikine, Chishunili tenamit, Cahuiquerili Jesús, que sas cholut kue sanil, Chishkebay saisho, de Jesús kishpatzrehe. Karun que cuichi cuieri, Kichapok con reeblitenamit, Ukishye. Al solonel, shinkam chaka wikin likwalal, kwang me mahmusi rikin, na kokena chapek span, na kutek chiruchoch, na kokshok sare, na shkojushili rutre, ucheka amil na kanak, shinkere blatsolom na ksherizira, awanin kasheru. Kule Jesús kishkere. este namit, tikmaka e papa, konaktil chik tinkwang kerikin, konaktil chik tishinku, kamo makchakari. Togonakishkam jakli al tekin, limusikeh kahkuikirili Jesús, kishikle chikauli al, ukitanek sa choch, kistolkosiri, yochi kokshok sare, togonakle Jesús kishpat lichukole. Hokesti kim skul balay, Kishye, Challenge sash kachinal, naval sos ki kutek sa sham hokwi saha, renak takam, kawan ki kuang karu tatruang spanung kilre, tenga o chakustanaku. le Jesús kishkere, kaus nakshakye, kuitatrua, chishkunil taruk chokreli kwang spaba. aktishapre shukwali al. Limpap, tenga isa lishmagela limpapal. Nakle Jesús kire nak yokep chitam litenamit, kishus chikauli tzahak musikeh, kishkere. Sapsik ah musikeh utmem, lain tintaklang kakwe, elen utmat okchik rikin. Kulimusikeh kishapre utkishikle chikauli al, togonaktiel, ulial chanchan kame nakikana. Ho kanak na balep ke ok chishye bal nakshkam. Aule Jesús kishapchiru, kishkwaklisi, kutaan kishaklik, nakle Jesús kiok sakal, eblisolom kishpat reshkunes. Kaut naklao inka shoruan chirisinkil, Kishumeb, Ebli musik kain, maka karute elkwi, kahkwi rikin tiho. Ratin likakwa bijak sakustana ruem Fokanak sekira utsis taulis kolbale Ikinara matias tiukwa bestirta simna balikyak lakwanan hakwa Jesus Ikinara matias tiukwa bestirta simna balikyak lakwanan hakwa Jesus Sita syak sirupa makhelal ret pataw risail kwan Ikinara matias tukwa bers kita simna balikyak lakwanan hakwa Jesus Ikinara matias tukwa bers kita simna balikyak lakwanan hakwa Jesus Cuando sale café, magale katsulwa
Diosha kwe Jesus kahona koara konak la achara eblik ya khunshil kutan